Hey ciao ensemen, io sun Elin e flot chi vus oters isch sehr puspei la parteida dil Minisguard dad oz. Encunaschez che la donna co? I pitschun betg. Ella ho nom Christa Markwalder ed ad ella insainta Eligia Bleri davos temp. Meglier detg, dalla affera Markwalder. Nomnadamaing è ella consigliera naziunala, vot dir ina politicra a Berna. Ed ella ho fatg insatge chi vilainta blers. Perche perquei stuein emprem vurdar che chi è insomma capito. Entschiet ha l'istorgia liensch davent ei Kasachstan. Ina dictatura no chi pievel ha paucs dretgs. Or di Kasachstan ha in biro da lobbying en Svizra survegnì l'incumbensa da vurdar che la Svizra fetschi squitsch sin ina persuna ch'era fugida di Kasachstan e viva uss en Svizra. Sco ella gi, sainza saver per gidar d'haver ina buna relaziun tranter la Svizra e Kasachstan, ha la cussegliera nazionala Christa Markwalder scrit ina brev alla regenza svizra. Mo quella brev ha ella buca scrit sezza. Quella brev è schizun gnida scritta per part ei Kasachstan. Mo prest anc mender il savunder en fatscha. Markwalder duess ver do anavant informaziuns secretas, aschia che quellas ein rivadas entochen el Kasachstan. Tut quai han giurnalists ussa cattò or. Scha Christa Markwalder ha propi fatg enzatgi scumandò, è anc betg cler. Mo quella affera mussa quanta influenza ch'il lobbying en Svizra ha. Ia, ussa vainsa sentia bler da lobbyists e da lobbying. Ma che è quai insomma? Tgi che fa las leschas regia en Svizra, quai saveis vus sir. Tgetg sempel funcziuna quai ascheia. Il pievel elegia ils parlamentaris, quels van giu Berna al parlament. Il parlament elegi siat cussegliers federals, la regenza della Svizra. Il parlament fa las leschas, il Cussegl federal sto exequir quellas. Mo stop! Qua stuains anc ir enavos. Nus vain dit ch'ils politichers dil parlament fan las leschas. Quai è betg di tut ver. Qua vegnan ils lobbyists e gioi. Lobbyists han lur num da la lobby. Lobby, quai è la stanza davant d'in hotel, n'era in noss cas dil parlament. Ils lobbyists sin quels che laschan zwar betg esser el parlament, mo en la stanza avant il parlament schon. Mincha politiker lascha envidar aint dus lobbyists che laschan vegnir en quella stanza avant il parlament. Mo quels lobbyists sin betg simplamain per leger qua, els emprovan da influenzar ils politikers da per far cun els. Mincha lobbyist lavura u per ina gruppa d'interess, per exempel ils purs, ner per in'organisaziun senza profit, per exempel la Pro Natura che vul schurmegiar la natira, ner per ina granda fatschenta, per exempel la posta. Savens è schaia ch'il lobbyist survegn raps per quella lavur. Ils lobbyists fan duas chaussas. Per l'emprima rimnar informaziuns, per la segunda empruar da influenzar ils politichers. Rimnar informaziuns. Els emprovan da ver aschi bien culs politichers che quels raquintan ad els vi da tgi che lavuran gist. Aschia san grandas fatschentas ed organisaziuns adina baul avunda, sch'i dat midadas da leschas. Ed allura emprovan els da influenzar ils politichers, aschia che las leschas vegnan midadas, aschia ch'i nezzan enzatgi a lur organisaziun ner fatschenta. Che las fatschentas e las organisaziuns emprovan d'influenzar la politica è en sesez tut normal. Il problem è che tut quel lobbying schabegia ei zuppo. Ins sa buca precis scha ner tgi ch'ils parlamentaris survegnan per empruar da midar las leschas, ins sa buca precis per tgi ch'ils lobbyists lavuran. Aschia sa il pievel mena propi seschar ch'ils politichers fan il meglier pil pievel, mobein els ston adina ver empau tema ch'ils politichers fan leschas per lur agen interess. Ils politichers studegian ussa tge far per ch'ins sappia meglier cun e per tgi ch'ils lobbyists lavuran precis. Er quatter nous el Grischun datti lobbyists e cun in da quels vain da saver discorrer quest'emna. Quai è Curdin Mark. El lavura davent da blers onns sco lobbyist. El enconuscha blers politichers grischuns. Tranter auter fa el er lobbying per grandas firmas, vul dir, el varda ch'ils politichers odan tge che las firmas vutan. El sa sche manigiar un poet la politica a las leschas ch'ils politichers fan. Jau crei schon, las, ils, ils lobbyists drovi, ils politichers san bleras chaussas naturalmaing, aber la mia funcziun è per dar anc dapli informaziuns. E quai datti. E jau er schon gitg in client che quai betg la mia chosa, quai fatsch jau itg. Sch'in ha bunas relaziuns culs politikers sur bler ons, alura ei quai hani er granda influenza. Jau crei che tuts dus gudognan, il lobist sa dar aint las interessas ai politiker sa dapli. Io suppon ch'ils pleds da vusoters on er schon via da quellas tavlas co. Ellas scumondan da fimar e bever alcohol sin il plaz da scola. Ma deplorablamaing sa tignan be tots vi da quella regla. Ed ultra da quai datti adegna novs products chi èn betg sans e chi carmaleschan d'empruar. Ellas ein novas e terligen e bein enconuschentas tier affons. Quei in cicei da plastic e metal cun sut ina batteria. Quella cigaretta ch'ins sa planisar enter cun geschmacks. Lu san fimar quei schinumnau vapumar. Quei è einfach eine Zigarette che funzionesce elektrisch. Exact, las cigarettas, las e-schischas. Quellas datti en tuttas fuormas e colurs ed ellas funcziuneschan tuttas tuttina. Sin ina batteria che scalda vegn strubiau in schinumnau svapuratur. En quella in liquid al bia cun in gust da fritgs. Quels consistan denton è o da alcohol e tissis. Tilens vid la cigaretta electronica eins lu en bucca il vapur cun il gust giavischau. A nus declara il Sebastian Kirsch agid per toxicomans del Grischun daco ch'els quetan las cigarettas electronicas malsegiras. A nus essen stai egl onn tier scolars della scola superiura. Els han in contract da buc fimar, mo els han è schon biu pliras ga da quellas cigarettas electronicas. Ja, also eu crei schon che in pers, also che biars drovan quei. Gie, quei vesens aunc denteren. E più giuvens affon vesens bia più bia cun da quei enta maun oder sche. Ja, also ich sehe auch relativ viele Leute, die E-Zigi haben, auch schon 13-Jährige, 11-Jährige. Che cunzun affons dueigien quitar culas las cigarettas electronicas fa buc surstar il Sebastian Kirsch. Ja, attraktiv ist es natürlich immer, etwas zu machen, was irgendwie dampft, was irgendwie toll aussieht. Wir haben hier zum Beispiel eine E-Shisha, sieht bunt aus, schmeckt nach Apfel und wenn man dran zieht, so, leuchtet ein Lämpchen und es macht wirklich einen tollen Eindruck. Also bei Kindern ist das mit Sicherheit ein Spielzeug. Spielzeug ist was für Kinder. Deswegen ist für mich auch die Frage, wer ist die Zielgruppe von solchen Geräten? Und das ist für mich ganz klar, dass das auf Kinder und Jugendliche oder auch Nichtraucher zielt. Und das ist etwas, was wir von der Stiftung Bündner Suchthilfe absolut verurteilen, weil die Gefahr besteht einfach darin, dass über diese harmlos wirkenden und wie ein Gadget funktionierenden E-Zigaretten und E-Shishas, dass da eigentlich Kinder und Jugendliche einen Reiz entdecken, diesen oralen oder diesen haptischen Moment des Rauchens eigentlich nachzuahmen und das dann nachher auch wirklich mit dem Rauchen zu machen. Da quei meini ein els scolars a Glion. Ja, questa è, also zaco han già fatg per 96, per 98 in sen, hai già schon davos tot. Tgei che ei segir, malsegir vi da quei ei che fa chi ei tschmen l'entschatta da fimar cigarettas, aschia ch'ins crescha sco viaden en quei tema. I dat da quels. Ja, quei schi entscheiv'ins praktisch en, e suenter vains vid las cigarettas. Peia eschellas ein novas e terligen, san esser in toc pli malsegiras che quei ch'ei paren. Quei ch'ins sa franc è che quellas cigarettas electronicas èn betg sanadevlas. Surtut è quel in product chi dat betg anc uschè dei e perquei ins sa oz er betg anc tge perdons ch'ellas son propa caschunar. E perquei in tip da me laschè la detta da quellas cigarettas. Hai, quest'emda è il schon sto mec da frect oravant. E dasperas fissi ussa giò primavaira. La stagiun, nua che las flurs creschan, las plantas survegnan puspè plan planet figlias e flurs ed ils utschels turnan puspè. Ed zerps. Ia, er las zerps vegnan ussa nanavant. Quei cheu ei ina vipra, ina vipra cruschada, getg pli exact ina femna vipra, quei ina siarp da tissi che dat el Grischun. Ella ei gest vegnida dal marvel d'unviern, quei tec sc'in sien d'unviern. Ed ella enquera enzatgei, meglier detg enzatgi. Ella enquera els mascals dallas vipras cruschadas. Ussa, la primavera, vegnan els mascals e las femnas ensemen per far pigns e cu la stad va a fin, vegnan lu las pintgas siarps sil mund. Ea, serps èn schon anc animalets fascinants, betg? Ma az vez er schon so dumandò, scu chi ena serp sa mova insomma? I manegia sche sainza peis e sainza chommas. Se minisguard.ch mussains a vosoters scu ch'ellas fan que ed er sen lezza pagina Miglia detg al nos lexicon catez tot las serps chi dat quatter nous al Grischun. Proz ischans a fin, am faschess plaschair da vesair vusoters l'otrenda puspè. Oh oh! Che capeta ussa qua? Scu chi vei or, sun a crescher dait. Ja nu, in quel cas spetga co, enfin chi vusoters gnits puspè l'otrenda. Fin là, ciao insemen!